kehidupan di barzakh atau alam barzakh itu kehidupan, ya. Bukan barzakh ini tak wujud, tak ada alam, tak ada kehidupan. Tidak. Barzakh atau alam barzakh diberi nama barzakh karena memisahkan antara alam dunia dalam alam akhirat. Tengah-tengahnya itu barzakh. Kematian dalam agama kita difahami keluarnya ruh daripada jasad, itu mati. Bukan mati itu penghujung kepada segala-galanya. Tidak. Permulaan kehidupan sebenar itu bermula daripada kematian di dunia. Itu permulaan hidup yang sebenar. Jadi bagi orang-orang tertentu, kematian itu umpama pintu menuju kepada kehidupan yang sebenar. Dan sebahagian orang pun merindui untuk kehidupan itu. Jangan ada di antara kamu yang minta mati, karena kalau kamu orang baik, kamu boleh menambahkan kebaikan dengan ibadah yang kamu dapat lakukan dengan umur yang Allah kasih. Kalau kamu orang yang tidak baik, jangan minta mati juga, karena peluang bagi kamu untuk bertaubat. Dalam dua keadaan, orang baik atau tidak, tak boleh minta mati karena masing-masing berpeluang. Ingkan walabut, kata Nabi, kalaupun mesti minta mati, kalaupun seseorang berada dalam situasi yang mesti minta mati, katanya doa kepada Allah, Allahumma tawaffani amitni in kana al-mautu khairan li. Ya Allah, matikan aku bila kematian itu membawa kebaikan, dan hidupkan aku bila kehidupan memberi kebaikan. Wa alhiqni bis-shalihin. Himpunkan aku bersama dengan orang-orang saleh. Punca yang menjadi harapan nikmat kepada seorang nabi yang meminta kepada Allah, walaupun sudah dapat segala-galanya, kerajaan dapat, keluarga semua dapat berkumpul sama, tapi masih mengharapkan nikmat yang lain. Apa nikmat yang paling besar diberikan oleh Allah kepada seseorang ini di dunia? Tawaffani musliman, mati dalam keadaan Islam. Meminta mati dalam keadaan Islam. Seakan-akan ingin memberitahukan nikmat apa saja yang ada di atas muka bumi ini belum cukup kalau tidak dapat nikmat mati dalam keadaan Islam. Karena yang menentukan nikmat terbesar bagi seseorang adalah penghujungnya. Adapun yang lain-lain, kerajaan akan ditinggal, duit akan ditinggal, pasangan akan berpisah, dengan keluarga pun akan berpisah. Yang menjadi penentu adalah penghujung. Oleh sebab itu baginda Rasulullah mengatakan, sallallahu husnul khatimah. Mintalah kamu kepada Allah husnul khatimah. Baginda bersabda, iblis itu mengatakan qasama dhahri, seakan-akan aku ini kena tikam daripada belakang bila aku mendengar ada orang minta kepada Allah husnul khatimah, yakni yang menjadi susah kepada iblis kalau orang itu dapat husnul khatimah. Apa sebabnya? Disebabkan oleh karena kalau dia mati dalam keadaan husnul khatimah, salah-salah dan dosa-dosa yang dilakukan sebelumnya karena iblis akan dihapuskan oleh Allah, jadi iblis jadi kecewa. Makanya dia, aku susah payah kasih sesat dia, di penghujungnya Allah bagi husnul khatimah kepada dia. Walihada iblis tidak akan tinggalkan manusia sampai kepada saat nazak pun tak akan ditinggalkan. Tetap dia akan kacau sampai kepada penghujung hayat manusia. Imam Ahmad bin Hanbal ketika nazak ditampakkan iblis menggigit wajahnya, menggigit tangannya. Futtani ya Ahmad, futtani ya Ahmad. Karena, hai Ahmad, engkau terlepas daripada tipu muslihatnya aku, kata iblis sambil menggigit jari sebagai kiasan kesalnya iblis karena tak berjaya menyesatkan Imam Ahmad ibn Hanbal. Kata Imam Ahmad bin Hanbal, la laisa ba'du, belum, aku belum selamat daripada tipu muslihat engkau.
Selagi masih nyawa di kandung badan aku tak selamat daripada tipu muslihat engkau. Maknanya ketika iblis mengatakan demikian supaya Imam Ahmad merasa hebat karena dapat mengalahkan iblis. Dengan demikian dia akan mati dalam keadaan husnul khatimah karena dalam keadaan riya. Katanya belum lagi, belum. Sebagian orang nak meninggal dunia, iblis dekat, angkat tangannya macam ni supaya sebelah kanan kiri kamu boleh nampak lah. Disuruh riak pun juga hatta dalam keadaan nazak, kecuali orang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada katanya baginda Rasulullah mengatakan, iblis itu mengatakan seakan-akan aku kena tikam daripada belakang kalau orang meminta kepada Allah husnul khatimah. Jadi kita minta husnul khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil, biar kena tikam iblis daripada belakang itu. Dia dah kacau kita banyak sangat. Kita bergaduh dia punya pasal. Walaupun kita tak boleh nak salahkan 100% kepada dia, kenapa kita ikut dia kalau kita tahu dia dah bikin hal banyak, ya kan? Orang bergaduh pasal dia, orang membunuh pasal dia, orang putus silaturahim pasal dia, orang tinggalkan solat dia punya pasal. Tapi Allah tahu apa katanya iblis yang mengatakan kepada manusia yang ikut di banjir cakap, wa qala syaitan lamma qudiya al-amr, di hari kiamat nanti iblis akan kata kepada siapa? Kepada orang yang follow kepadanya, innallaha wa'adakum wa'dal haqq, Allah menjanjikan untuk kamu janji yang benar, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, aku pun janji untuk kamu tapi aku tipu kamu. Saya tak paksa kamu ikut, tapi kamu ikut apa yang saya ajak, tak dipaksa. Fala talumuni wa lumu anfusakum, kamu jangan marah saya, marah dirimu sendiri. Itu kata-kata yang dikatakan olehnya, yang direkod oleh Allah di dalam Al-Quran, walaupun belum terungkap sekarang. Tapi Allah sudah buka, dedahkan apa yang akan dicakap oleh iblis, direkod oleh Allah dalam Al-Quranul Karim. Supaya kita mantap yakin, jangan ikut dengan cakapnya itu. Nanti kita akan dipermalukan olehnya. Tawaffani musliman walhiqni bish-shalihin. Apa hukum meminta mati dalam keadaan Islam? Ada beberapa hadis Nabi Muhammad SAW yang melarang seseorang meminta mati. La yas'alanna ahadukum al-mauta lidurrin massahu. Jangan ada seorang pun di antara kamu yang minta mati karena ada musibah yang menimpa. Dalam riwayat yang lain, jangan ada di antara kamu yang minta mati. Karena kalau kamu orang baik, kamu boleh menambahkan kebaikan dengan ibadah yang kamu dapat lakukan dengan umur yang Allah kasih. Kalau kamu orang yang tidak baik, jangan minta mati juga, karena peluang bagi kamu untuk bertaubat. Dalam dua keadaan, orang baik atau tidak, tak boleh minta mati karena masing-masing berpeluang. Yang berbuat baik untuk memperbanyak kebaikannya, yang berbuat maksiat diberi peluang untuk bertaubat dan insaf. Ingkan walabut, kata Nabi, kalaupun mesti minta mati. Kadang-kadang kan orang berhadapan dengan situasi mungkin sakit yang berpanjangan, atau hidup itu sudah kawan-kawan yang sebaya dengan dia sudah tidak ada lagi, dah kehidupan dah jadi sunyi, dah menjadi lain bagi dia, dah tak lagi ada mood. Katanya, kalaupun seseorang berada dalam situasi yang mesti minta mati, katanya doa kepada Allah, Allahumma tawaffani amitni in kana al-mautu khairan li. Ya Allah, matikan aku bila kematian itu membawa kebaikan, dan hidupkan aku bila kehidupan memberi kebaikan. Allahumma ahyini in kana al-hayatu khairan li. Ya Allah, hidupkan aku, beri aku panjang umur kalau kehidupan memberi kebaikan. Matikan aku bila kematian juga memberi kebaikan. Bila kebaikan atau kematian itu memberi kebaikan, bila orang hidup
akan terdedah dengan fitnah yang mengancam agama dan keyakinan. Maka lebih baik mati dengan terselamat akidah berbandingkan hidup terancam akidah. Hal ini pernah dilakukan oleh Siti Maryam, meminta kepada Allah mati. Dalam Al-Quran Allah berfirman melalui lisan Siti Maryam, katanya, ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyam mansiyya. Andailah saya ini mati sebelum perkara ini berlaku, yakni ketika sebelum beliau diketahui mengandung, beliau risau mengandung, tak ada laki-laki, nak cakap apa dengan kaumnya, nak cakap apa dengan keluarganya, nak kata kawin dia tak kawin, nak mengelak, nak menjawab tuduhan orang kalau ini hasil daripada zina, dia tak berzina. Nak kata tak berzina, macam mana boleh mengandung dapat anak? Nak kata kawin, mana suaminya? Nak jawab macam mana? Risau kaumnya ini tergelincir kepada dosa, menuduh kepada Siti Maryam dengan berbuat zina. Dengan begitu kaumnya akan berdosa disebabkan apa yang dilalui oleh Siti Maryam. Katanya, kalau saya mati, maka mereka tak akan cakap, andailah saya mati, untuk terselamat daripada fitnah. Dengan demikian boleh seseorang meminta mati demi tujuan agar supaya akidahnya terselamat daripada fitnah. Nabi bersabda, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat hubbal masakin wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbutni ghaira maftun. Ya Allah, kalau engkau berkehendak fitnah berlaku kepada manusia, ambil nyawa aku dalam keadaan aku tak terkena fitnah. Minta mati demi untuk terselamat daripada fitnah. Dan Nabi Yusuf ketika meminta kepada Allah, sini meminta mati adalah yang diminta maksudnya husnul khatimah. Tawaffani musliman. Yang kedua permintaannya adalah wa alhiqni bis-shalihin. Himpunkan aku bersama dengan orang-orang saleh. Di mana? Di barzakh dan juga di akhirat. Kehidupan di barzakh atau alam barzakh itu kehidupan. Ya, bukan barzakh ini tak wujud, tak ada alam, tak ada kehidupan, tidak. Barzakh atau alam barzakh diberi nama barzakh karena memisahkan antara alam dunia dalam alam akhirat. Tengah-tengahnya itu barzakh. Kematian dalam agama kita difahami keluarnya ruh daripada jasad itu mati. Bukan mati itu penghujung kepada segala-galanya. Tidak. Permulaan kehidupan sebenar itu bermula daripada kematian di dunia. Itu permulaan hidup yang sebenar. Jadi bagi orang-orang tertentu, kematian itu umpama pintu menuju kepada kehidupan yang sebenar. Dan sebahagian orang pun merindui untuk kehidupan itu. Dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, di saat beliau menjadi khalifah, keluar malam itu sudah dia bermimpi Nabi SAW yang memberikan isyarat bahwasanya kedatangannya kepada Nabi sudah dekat. Beliau ketika keluar daripada rumahnya untuk salat subuh, pegang janggutnya macam ni. Dia kata, mana orang tu yang Nabi kata kepada aku kalau dia akan pukul aku daripada kepalanya sini dan darah itu akan membasahi kepada janggutnya. Yakni ditunggu. Nabi pernah bersabda kepada Sayyidina Ali, ya Ali, orang paling celaka di dunia ini ada dua. Yang pertama, orang yang menyembelih onta Nabi Saleh. Yang kedua, orang yang memukul atau menetak engkau, dipegang kepalanya oleh Nabi SAW, kepala Sayyidina Ali bin Thalib. Bagian kepala sini dan membasahi darah itu kepada janggutnya. Itu Nabi sudah bersabda pada saat kehidupannya. Ketika Sayyidina Ali menjadi khalifah, katanya, mana orang tu? Ditunggu. Mananya apa? Nak jumpa dengan orang-orang saleh tu. Dengan jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi
wasallam, sampai tibalah waktu beliau ketika ingin mengimamkan sholat subuh di masjid di mana, di Kufah. Seorang bernama Abdurrahman bin Muljim yang berada di masjid menyimpan pedangnya di dalam pakaiannya. Ketika beliau sedang sholat, ditetak kepalanya dengan pedang yang sudah beracun mengenai kepada tempat yang disentuh oleh Nabi, dan darah itu keluar daripada kepalanya membasahi janggutnya. Kata Sayyidina Ali, jangan kamu lakukan kepada orang itu sehingga kamu tahu nasib aku macam mana. Waktu tidak langsung meninggal Sayyidina Ali, masih sakit ada beberapa hari. Kalau aku sembuh, terpulang pada aku untuk aku buat apa kepada dia, menghukum atau memaafkan. Tapi bila aku meninggal, jatuhkanlah hukuman kepadanya apa yang ada dalam hukum Allah Subhanahu wa taala. Oh, masih bagi ruang, tunggu dulu. Kut sehat akan dimaafkan oleh beliau. Siapa? Orang yang tetak kepalanya. Kita dalam hal ini hanya masalah duit, sikit putus silaturahim. Hanya masalah salah faham, salah cakap, sikit dah bergaduh, bertahun-tahun tak bercakap. Berjiwalah besar dengan memaafkan, karena orang yang memaafkan akan diberikan izzah. Hakadha Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sayyidina Bilal ibn Rabah katanya ketika nazak, katanya watarabah, watarabah. Alangkah seronoknya aku. Dia nazak, dia seronok. Mana ada orang nazak seronok? Yang sakitnya luar biasa. Bilal mengatakan watarabah, watarabah, seronok aku, gembira aku. Kalau dalam bahasa Arab itu, torab itu kegembiraan yang luar biasa. Kalau sampai orang gembira itu sampai lompat-lompat, itu namanya torab. Ya, ini gembira yang luar biasa. Bila saat nazak, dia gembira. Apa sebabnya? Ghadan alqal ahibbah. Esok aku jumpa dengan para kekasih. Muhammad dan Wahizbah, Muhammad dan teman-temannya. Oh, waktu nazak seronok. Dia tahu apa yang akan didapat daripada balasan yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala bermula daripada berada di alam barzakhnya. Jadi di antara permintaan yang diminta oleh Nabi Yusuf, wa alhiqni bis salihin. Ya Allah, berikan kepada aku, kumpulkan aku bersama dengan orang-orang saleh. Tapi kalau macam mana nak bersama dengan orang saleh di barzakh kalau di dunia tidak bersama dengan mereka? Untuk dapat apa yang kita minta di barzakh, ya di dunia kena buat dulu. Kalau tidak macam mana? Almar'u ma'aman ahab. Orang itu akan bersama dengan orang-orang yang ia cintai ketika berada di dunia. Faham dong? Kalau ada orang bertanya kepada Nabi saat Nabi khutbah di Madinah. Khutbah, kemudian khutbah Nabi itu di stop. Katanya, Rasulullah, kiamat bila? Sahabat geram, ini Nabi tengah khutbah di stop, dia hanya pembicaraan. Kata Nabi, sambung balik khutbahnya. Selesai, mana tadi orang yang bertanya? Dilayan oleh Nabi SAW. Galana ya Rasulullah, kalau apa yang kamu tanyakan? Hari kiamat bila? Kata baginda Rasulullah, apa yang kamu siapkan untuk hari kiamat? Katanya, ya Rasulullah, saya tak banyak amal saya buat. Hanya saya ini cinta Allah dan Rasulnya. Kata Nabi, Anta ma'aman ahbabta. Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Sahabat tadi yang awalnya geram kepada Yahudi itu seronok. Jazakallah khair, terima kasih. Engkau punya pasal soalan tu dapat jawaban yang semua mendapatkan faidah daripada jawaban Nabi. Anta ma'aman ahbabta. Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Kata Anas, saya cinta Rasulullah, saya cinta Abu Bakar, saya cinta Umar, untuk saya dihimpunkan bersama dengan mereka. Dengan bekal apa? Bekal cinta kepada orang saleh. Wallahi kalau ada amal, kata Anas bin Malik mengatakan, wallahi katanya, demi Allah,
kami tak pernah merasa gembira dengan hadis-hadis Rasulullah seperti mana gembiranya kami dengan hadis anta ma'aman ahbabta. yakni hadis Nabi ini semuanya baik, semuanya luar biasa, tapi yang paling luar biasa kata Anas adalah hadis Nabi anta ma'aman ahbabta. Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cintai. Dengan bekal cinta kepada orang yang saleh akan menyebabkan kebersamaan dengan mereka, walaupun amal orang yang mencintai tadi tidak sama dengan amalnya orang-orang saleh. Tapi cinta yang betul-betul, jangan cinta monyet. Cinta yang daripada hati, cinta yang betul-betul ada seronok bersama dengan mereka, ingin mengambil hikmah dan dengan ilmu atau manfaat daripada mereka. Itulah yang akan memberi kesan kepada seseorang bila bersama dengan orang yang saleh. Wallahu ta'ala alam. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.